Гьуьрметлу тамашачияр, эхиримжи вахтунда райондин руководстводи хуьрер аваданламишуниз, яшайишдин месэлаяр гьялуниз, агьалийрин дуланажагъдин шартӀар хъсанаруниз артух фикир гузва. Къе чи студиядин съёмочный группа ихьтин гьерекатар физва са шумуд чкада хьана. Райондин кьилин майдандилай Алидхуьруьхъ фенвай Аминован тӀварунихъ галай куьче вири районэгьлийриз машгьур чка я. Советрин девирда и куьче консервиярдай заводдиз къвезвай инсанрай ва пар ялзавай машинрай ацӀанвайди тир. Эхиримжи вахтунда ина агьалияр къекъвезвай тротуар чӀур хьанвай, фурар акъатнавай, фадлай ремонтрин кӀвалахар тухванвачир. Алай вахтунда дорожный фондунин такьатралди ина Ленинан памятникдилай гатӀумна консервиярдай заводдал кьван цӀийи къекъведай рехъ, тротуар туькӀуьрзава. КӀвалахар саки акьалтӀарзава. Ина физвай гьерекатрикай чаз райондин капитальный эцигунрал гуьзчивал тухузвай пешекар Расим Селяхова икӀ лагьана. Эминан куьчеда тротуар таз гатӀунвайди где-то са вацра вилик, гьам аукциондал выигратьнава и чи Кьасумхуьруьн фирма я, Стройсервис лугьуда. Ана Ленин памятникдилайни консерв заводдал кьван гьана авазва 524 метр, где-то 890 квадратных метров жезва тротуарная плитка. Ахпа гьабур таз, ну, йикъара почти тротуарная плитка туна куьтягьнава. Расим стха, такьатар гьинай атанва, вучиз лагьайтӀа исятда гьар са ихьтин кӀвалахдиз са еке харжияр кӀанзава. Абур и такьатар лагьайла, амма и авайди район дорожный фонд, дорожный фондуник квайди гьа чка, тротуарная плитка через дорожный фонд физвайди. Куь гафарай чун гъавурда кьурвал, тротуар саки куьне эцигна куьтягьна, чаз чиз, гележегда мадни гьам давамардай фикирар авани, гьихьтин фикирар ава, гьа мягьле, им виликан чӀехи мягьлейрик сад тир консервиярдай заводдиз фидай рехъ, дегишвилер хъсанвилихъ физва, мадни за чиз, гележегдани планар ава. Гележегдани исятда гьа варари вилерик квай чкаяр гьабур исятда асфальтдал ийида, асфальт авуна и инвалидриз гьабуруз фидай ихьтин пандусарни ийида, гьа кӀвалахарни ийида. А в дальнейшем консерв завод гила вичи благоустройство ийидайла гьада вилик квай чка гьабуру чпи авун мумкин я, чпи ийидайди гьа кӀвалахар. А так, абур, в дальнейшем и площадьдалай и чӀур хьанвай тротуарар гьабурни ада квайди, планрик квайди в дальнейшем. Гуьгъуьнлай чи съёмочный группа райондин ярж тир 17 вилин муькъвивай ЦӀийи хуьруьз физвай рекье цӀийиз яхдиз къекъведай тротуар эцигзавай чкадал фена. Малум тирвал, ина къулай рехъ тахьуни райондин агьалияр, атанвай мугьманар гзаф инжиклу ийизвай. Советрин гьукумат хьайидалай кьулухъ ина ЦӀийи хуьр, райондин больница, идараяр, базарар артух хьана. И карди и рекье гьерекатзавайбурун кьадарни са шумуд сефер артухарна. Идахъ галаз сад хьиз къулайсузвилер, татугай гьалар арадиз атана. И кар фикирда кьуна муниципальный райондин руководстводи ина цӀийиз рехъ туькӀуьрун кьетӀна. Алай вахтунда ина кӀвалахар къизгъиндаказ худда кьиле физва. Квез цӀийи рехъ мубаракрай. Квез гьикӀ аквазва и рекьин къайдаяр? Лап хъсан, лап хъсан. Къулайвилер авани? Хъсан, вири хъсанзава, валлагь, чухсагъул ийизвайбуру, чан сагъ хьуй, вири нормальный, хъсанзава. Куьн гьинай? Зун Вини Къепирдилай. Зун мукьвал-мукьвал къвезвайди хуьруьз, аквазва заз хъсан жезвайди яваш-яваш вири шейэр, вири кӀвалахар. Вирида сагъвал гуй, чан сагъ хьуй. Сагъ хьуй. Аллагьди хуьй. Конечно, лап четин ийизвай тир. На фидайла вахтунда, на кьар ягъиз, гуьтӀуь тир. Гила ингье лап гьяркьуь, хъсан кьвед-пуд кас, кьуд кас, вад кас хьайитӀани, рядда аваз физдай возможность жезва. Чухсагъул ийизвай ксаризни, ни рикӀел акьалтнавайди ятӀа, и администрациядизни. Куьн цӀийи рекьяй къекъвезва, куьн гьинрай я? Чун Агъа СтӀалдай. Агъа СтӀалдай куьн и рекье гзаф жезвай кас я, квез гьикӀ аквазва ина физвай эцигунар, цӀийи рехъ? Хъсан, хъсанзава лап. Чан сагъ хьуй, тахьайтӀа кӀватӀзава кӀиз алукьзавай тир. Гила лап хъсанзава. Виликдай гьикӀ авайтӀа рикӀел аламани куь чка? ДакӀар тир ман ямаяр. Гила хъсанзава. Гьуьрметлу тамашачияр, нубатдин гаф и эцигунрикай чна гузва, и кӀвалахрал гуьзчивал тухузвай прораб Сейфуллаев Асамудин стхадиз. Асамудин стха, куь кӀвалахдал, материалдал, и кӀвалахзавай инсанрал гьикӀ таъмин я, ва и кӀвалах мус куьне акьалтӀардайвал я? КӀвалахдиз материал вири авазва. Ахпа куьтягьун патахъай чаз са пуд къалди чна заливатьна куьтягьда. Буквально. Ахпа решёткаярни кьуна, Аллагьди гайи сифтедилай куьтягьда чна. КӀвалахзавай инсанар гьикьван жезва? Кьуд кас ава чаз кӀвалахзавайбур. Ахпа кӀвалахзава хъсан, нормально я, ихьтин подводить тавуна хьун погодадин муькуь шейни хъсанзава, кӀвалахна куьтягьда. Вири материал ава, задержкадай са шейни авач. КӀвалахзавай рабочияр чеб кӀвалахдал рази яни гьабуру? Гзаф рази я, хъсанзава. Чпихъ галаз договориться хьанвай заранее, къиметдихъ вири ихьтин проблема авай туш. Вири хъсан, дуьз жеда Аллагьди. Гьуьрметлу тамашачияр, чи ихтилатрик акатзава райондин эцигунрин отделдин начальникдин заместитель Герман Адилович Гьуьсейнов. Герман стха, и кӀвалахар башламишна са кьван вахт туш, идан патахъай гзаф рахунарни хьана, проектар дегишардайни фикиррал атана са арада. Ну, исятда чун атанва эхиримжи фикирдал, кӀвалах физва, чаз куьне и гъиле физвай эцигунрикай ихтилат авуна кӀанзава. Куь башдан районный руководстводи, Нариман Шамилович кьиле аваз, и суал фадлай хкажнавай тир, им ихьтин инсанриз регьят хьун патахъай. Има Кьасумхуьрелай ЦӀийи хуьруьз ва обратно физ, гьа и рекье кӀвалахал физва ва гьакӀ амай жемятдиз четинвилер авай инал. Гьадаз килигна, има дорожный, республиканский дорогадин къерехдал алай тротуар яз, гьана гьар йисуз хиве кьаз, кутада программадик лугьуз, ну, эхирни чна чи районный бюджетдай меслят хьана, решение собрания депутатов, иниз гьа такьатар предусмотретьна. Чна сифтегьан овраг и агъа патахъ гзаф тик чка тир кьина, 2 метр гьяркьуьвал фикирда кьуна проектар авур тир ва гьахьтин фикир аваз. Ну, гуьгъуьнлай чаз чӀехибуру, районный руководство Нариман Шамсудиновича тапшуругъ гана, ам гьяркьуь авуртӀа, регьятвал жедайвал, чна 3 метр, 1 метрди артухар хъувуна, ну, икӀ площадка хьиз консольный формада. Ну, гъиле кьуна чи исятда фикирдал, основной куьтягьиз кӀанзава бетондин кӀвалахар, гуьгъуьнлай бетондин кӀвалахар хьайидалай кьулухъ, чи мягькем хьана, чна такьатар, вопрос, гьада ам решать хъувуна, ина твадайди я дуьз плитка, тротуарный плитка. Ва агъа патахъай кьакьандизни метр 20 алаз, метр 25 сантиметр амукьзава, жеда ограждение. И патахъай чаз рекьин вичин металлический отбойник ава. И зайнанмишзава, и къекъуьндилай, кольцолай, кольцевой участокдилай чи ЦӀийи хуьре физвай тротуардин, амай аллеядин вопросар гьабурухъ галаз галкӀур хъувуна, дуьз агъа чна Вечный огондал кьван физвай и тротуардин кӀвалах гьар йисуз вичин къуватриз килигна, такьатриз килигна чна гьа кӀвалах кьилиз акъудда. И чаз ихьтин суал гуз кӀанзава, и тротуардин яргъивал гьикьван я ва гьам акьалтӀарунин вахт мус жеда? Яргъивал язва вири 200 метр, 200 метр. Ну, акьалтӀарун вопрос цӀи, чна и цӀинин йисуз, 16 лагьай йисуз им бетонироватьна, ихьтин площадка гьазурда, а плитка твада чна алат гид къведай са бюджетдик кутун хьиз предусмотретьна. Гьуьрметлу тамашачияр, исятда чун алазва нубатдин аваданламишунин кӀвалахар физвай чкадал. Им язва Кьасумхуьруьн цӀийи муькъуьн патавай вини СтӀалдал физвай рехъ. Ина аквазвайвал, эхиримжи вахтунда цӀийи кьилелай къир цанва ва са жуьре майдан тунва. Малум хьайивал, ина Имам Музамудинович Яралиеван такьатралди остановка кардик кутада, эцигунар гъиле фидайвал я. Квез чизвайвал, инал марф кьадайла, рагъ авайла са далда квай чка авачир. Инал далда хьайила, остановка хьайила, ихьтин чӀимел юкъуз, рагъ авай йикъара чи агьалияр инал жеда машинрал вил алаз ва ида гзаф ихьтин къулай шартӀар арадал гъида. ГьакӀни чаз са кар мад фикирдиз хкиз кӀанзава, гьа и рекьелай вини СтӀалдин центрдиз кьван Имам Музамудинович Яралиеван такьатралди 18 метр гьяркьуьвал алаз ва 3 километр яргъивал алай рехъ туькӀуьрнава. И рехъ туькӀуьрдайла хуьруьн агьалийривай рекьиз манийвал гузвай сеткаяр, жугъунар ахчуз туна, хъутӀалар авай чкаяр дуьзарна, хъсан фирягь, хъсан ихьтин рехъ арадал гъанва. Ина гьакӀни мад са шумуд ихьтин аваданламишунин кӀвалахар тухванва ва чун исятда гьа кӀвалахар гьи гьалда аватӀа килигда.